Štóž pak je posledni? Tón smjerć ma naši! Lěć horje, lěć horje! Jěrybate woko! Pajk dele, pajk dele! Smjerć nošatej drjechmy! Smjerć ze sebje njjesemy, ju hač je tepimy, štóž pak je posledni, tón smjerć ma naši. Lěć horje, lěć horje, jěrybate woko, pajk dele, pajk dele, smjerć nošatej drjechmy. Marka, nětko běž tak spěšnje, kak móžeš domoj. Tón, kiž je posledni, toho dźě smjerć dosanje. Lěć horje, lěć horje, jěrybate woko, pajk dele, pajk dele, smjerć nošatej drjechmy. Proša, wostań mje, chwataj sama domoj. Smjerć je mje dosćahnyła a powaliła, dokelž běch ta posledna. Ně, wostanu při tebi. Póńdźemoj zhromadnje domoj. A što, hdyž smjerć po tebi přińdźe? Ach, dźe tež to, ja ju wućeru. Pój, zepěraj so na mnje, pomham ći při běženju. Smjerć. Bórze. Bože, sedliško? Přińdźe. Čehodla sy mje wobudźiło? Što so tu stanje? Hdźe ty sy? Bože, sedliško. Hanka, słyšiš ty mje? Što je? Hanka, hdźe ty sy? Hanka. Hanka, tu ja sym! Jano! Jano! Bože dla, Bože dla. Ale Jano! Bože dla, prošu, njepřińdź mi bliže. Njewěm, hač njejsym so hižo natyknył. Sym přišoł was warnować. We měsće mórwodyrjow. Najskerje je cuzy putnik, kiž je pola was pobył, koro sobu přinjesł. Knježe, budź nam smilny, wón je pola nas přenocował. Ja wěm. Prajće jim, zo maja sej ruce z kisa wumyć. A stwa, hdźež je putnik spał, měła so z jałocom a worjochom wuchadźić. A modlće so Maćeri Božej a swjatemu Bošćanej. Dyrbju zaso wróćo do Kamjenca. Sym dźě k wam z kradźi přichwatał. Jano, hdźe ći derje. Haj. A wutrobny dźak, zo sy mi swój rjećaz za škit přećiwo morjej dała. Bych ći jón rady wróćił. Wšako je to twoja jenička dopomnjenka na twojich staršeju. Ně, wróć mi jón hakle, hdyž jim rětwa w Kamjencu přetrata. Budźeš jón zawěsno nuznišo trjebać hač ja. Njewěm, komu z naju wjetši strach hrozy. Ale jeli jim rětwu wobaj předźiwimoj, ći rjećaz wróću. Slubjene. To leži w Božej ruce. Budu so za tebje modlić. A ja za tebje. Ty změješ z Jakubom kwas. Za tydźeń. Što? Za tydźeń? Při wamaj, Bože, strowotu a žohnowanja. Hanka, dočakaj, prošu! Dočakaj, prošu! Chcych ći hišće něšto rjec. Ach, njewěm, hač to docyła směm. Mysliš ty tež druhdy na naju zetkanja při starej lipje? Najradšo bych tehdy hižo čas zadźeržeć chcył. Dyrbiš wědźeć. Ně. Chcych ći znajmjeńša jónu rjec, zo mam će jara rady. Ja tebje tež. Ja wěm. Bože mje! Na zasowidźenje! Tu abo we wěčnosći. Čehodla? Wša moja swójba. Čehodla? Što sym złeho skućił, zo mje tak surowe chłostaš? Je to woneho pohanskeho nałožka dla? Smil so nade mnu, přetož njejsym tak sylny kaž Hiob w swojim njezbožu. Jězu Chrysće, pomhaj mi! Čorna smjerć surowe zachadźa a zawostaji nam ból a njesměrne horjo. W městach sej powědaja, zo su překupcy mór hižo w lěće 1347 z dalokeje Chiny sobu přinjesli. Z toho časa je chorosć spěšnje popućił a so kaž horjacy wichor po zemi rozpřestrěwa. Čorna smjerć nima wobličo a přińdźe bjez warnowanja z luteje ćmy. Ludźom rostu módre a čorne kule na koži a lědmaž tuto přežiwi. Wjele zemrěja hišće na samsnym dnju, kaž su schorili. Wšudźe hrozy strach, dokelž je natykliwosć jara wulka. Kóžda swójba je potrjechena. Haj, puće čorneje smjerće su njewobličomne. Rěče je surowe. To tež ničo njepomha, zo ludźo w městach swoje domy zahradźa abo zo swojich chorow zamknu. Spytaja sebje a druhich před złym zachować z tym, zo na durje a wrota swojich bydłow wulke křiže namaluja. Tola před čornej smjerću sej wućeknyć njeje móžne. W běhu jenož mało měsacow reje ludnosć cyłych městow. Kaž tu pola nas na kraju, mór jenož swójby njeroztora, ale je wuhaša. Čehodla, wša moja swójba, čehodla, za čo mje tak surowe chłostaš? Abo mam być dźakowny za to, zo móžu swojich tu na kraju znajmjeńša z česćelnosću rozžohnować? Tež hdyž ma farar wjele dźěła, swojich lubych z wěrywuznaćom a z paćerjom do raja Božeho rozžohnujemy. Njeje ničo hóršeho, hač hdyž je čłowjeske žiwjenje jenož hišće telko hódne kaž slaknjena koza. Božo, pomhaj nam, zo njebychmy dyrbjeli dožiwić to, štož měšćenjo druhdźe runje přežiwja. Kóždemu so zecnje, hdyž dyrbi přihladować, kak so njeličomne ćěła měšćanow z drjewjanymi wozami na kraj woža a we wulkich rowach zasypaja. Husto faluja duchowni, kiž jich dostojnje pochowaja. Je to po Božej woli, zo so ćěła měšćanow na pućach kopja? Přeco smjerć před wočomaj so ludźo hižo wjace k zhromadnej wjesadźe njezetkawaja. Žiwjenje je struchłe a jenož dźěło zwjazuje. Božo, njedaj nas zadwělować a tež tych tótkownic, kiž spytaja so z maskami a ze zelowymi aromami před natykowanjom škitać. Z kurom a wohenjemi špatny powětr rjedźa. Božo Knježe, budź naša nadźija, tebi so wołamy. Ty nam pokazaš, zo nimamy tu trajneho přebytka na zemi. Wodaj nam naše hrěchi a daj našim zemrětym wěčne žiwjenje. Kaž swjatemu Bosćanowi skrućuj našu wěru, zo bychmy tutón ćežki čas přetrali. Daj nam mocy, zo móhli chorym pomhać a jich bolosće a ćerpjenje wolóžić. Pomoc! Maće, prošu. To tak njeboli. O, přišone. Moja noha. Haj, hdźe da boli? Kaž mi. Lěwa, lěwa, lěwa. Tu. Hdźe wam boli? Ja přinjesu hišće pizzu, wokomik. Pójće. Jen garančk. Zapłać Bóh, knjez. Dajće mi pizzu. Přinjesu hnydom, Laudanum, wokomik. Zo tak njeboli. Prošu, płatna za was. Pójće. Pizza přińdźe, wokomik. To dyrbim hišće dźensa operować. Łazenko, tam je něske brjód. Hdźe da wam boli? Tu maće pizzu. Prošu jara. Hnydom přińdźe Łazenk, wokomik. Zapłać Bóh wam, zapłać Bóh. Łazenko, Łazenko. Tu, to je něske brjód, ja myslu. Prošu, ja hnydom wodu přinjesu, wokomik. Přinjesu hnydom. O, přišone zase. Ignatiuso, maš hišće kus opiuma za mnje? Kus opiuma. Maš hišće kus opiuma? Trjebam kus opium. A, podaj. Och, moja noha. Ja prawił. Łazenko. Łazenko. Hnydom, hnydom, hnydom. Lubi tytko, jo. Prošu jara. Ja prawił. Łazenko, chorowy zymniča časy. A skorži to ma wulke bolosće. Wokomik. Je we wašej swójbje hižo štó druhi na pestilencu schorjeł? Ně, sym prěni. Maće brjód. Wulki kaž hołbjace jejko. Ale hdyž hnydom jědzenje z bomblej wuwěšam, bychće so z Božej pomocu hišće wustrowić móhł. Ale dyrbju čornu kulu narěznjeć a jědzenje wutłočić. Čińće, štož maće za prawje, hłowna wěc. Ignaco, dołhož sej swoje ruce z kisom wumyju, daj choremu znajmjeńša 10 kapkow opiuma do nopaška z wodu. Znajmjeńša njebudźeće potom tu bolosć tak začuwać, hdyž do kule kawnu. To budźe. Prošu, 10 kapkow, 10. Piće, prošu. Tu maće kus drjewčka. Jeli chceće, kusće do njeho, byrnjež laudanum dóstał, to chětro boli. Ale potom budźe wam lěpje. Ignaco, prošu, podaj mi nětko płatno. A dźerž ruku koło kruće. Dźerž kruće. Chcu započeć rězać. Raz, dwaj, tři. Runje, runje, prošu. Maš jene płatno? Wokomik. Wokomik, wokomik. Ignaco, dźerž ruku, prošu, kruće. Mějće dźak. Ignaco, zapłać Bóh, zo sy mi a chorym pomhał. A praj tež tamnym čłonam bratstwa swjateho Bosćana kemšacy dźak za jich njesebičnu pomoc w tej bědźe. To rady sčinju. Praj, Ignatiuso, njebyš so chcyła so móhł wot pestilency natyknyć? No haj, nic bóle hač ty. Ale ja sym Łazenk. Byrnjež hišće nic wuwučeny. Po nahłej smjerći knjeza Brojara sym jeho městno tu zabrać dyrbjał. Wobydlerjo Kamjenca sej twoju słužbu zastana chorych jara waža. A my čłonjo bratstwa wězo tež. Činimy hdźež wšitcy k česći Božej. Ach, něšto hišće. Inaco. Prošu čiste płatno na dróze do wohenja, kaž tež tu drasto, koro. Tež tutón rjany kožuch, kotryž nosyše, jako měješe zimicu? Haj, na kóždy pad. Hewak budźe přichodnemu nošacha kožucha smjerć wěsta. Kaž tutemu koromu, kiž je runje wudychał. A njezabudźće na to, sej ruce z kisom wumyć. Kus wodu. Tu napišće so. Ja přińdu, wokomik. Tu maće hišće kus opium. Prošu jara. To budźe, to budźe. Wokomik. Pokažće. O, to boli. No, znajmjeńša pjeć kapki. Zapłać Bóh wamaj. Ja přińdu, wokomik. Prošu jara, prošu. Napišće so. Hoj, knjez farar, knjez farar, no hdźe da tón jo? Knježe fararjo, knježe fararjo, budź chwaleny Jězus Chrystus. Dowjedź našće. No, derje, zo was tu zetkam. Mam kusk nuzne. Ja wěm, ale wjele dobro wot našeje nadneje, wot našeje lubej maćerje. Da wam rjec, zo čaka šěsć ćěłow na pohrjeb. No, hdy da móžemy je wam do Chrósćic přiwjezć? Poprawom tak spěšnje kaž móžno. Mamy drje hižo štyri ćěła z Delan a njewěm, hač njebudźe to potom traš přewjele. Ale při wšěm pak njeměli ćěła dlěje hač dwaj dnjej na marach stać. Potajkim změjemy jutře hižo pohrjeb? Haj. Prajće pošow potrjechenym, zo měli ćěła jutře w 9. hodźinje ze sćěhowym wozom na kerchow přiwjezć. Och, zapłać Bóh, knježe fararjo, zapłać Bóh. Tak to praju. Hač do jutře, knjez farar, dźe leći Bóh. Haj, to sym tola hižo rjekł. Derje. A prajće prošu zarawacym, zo budu na zemrětych w swojim paćerju spominać. Zapłać Bóh, knjez farar, to praju. Božemje. W Božim mjenje. Wčera šěsć a dźensa wosom mortwych. A to na druhim dnju čorneje smjerće. W takim rěće jo w Chrósćicach hišće ženje njemějachmy. Božo, budź nam smilny. Hdźe jenož Marta wostanje? Je tola tež na naše wuradźowanje ze susodkomaj přińć chcyła. Nadźijomnje njeje. Ach, tamle wona hižo dźe. Hój, hój, Marta je ći hišće wutrobu pokradnyła. A ja jej, njejsmy hišće předołho hromadźe. Ně, Marta! Jeli nochcemy so mjez sobu natyknyć, njesměmy sebje ruku dać, ani so dótknyć, ale skerje wotstawk dźeržeć. Ale poprawom čuju so strowa. Ach, Pětrje, njedyrbjeli wšak přehnować. Ju wšak! Jeli chcemy přežiwić, njemóžemy ženje z kedźbni dospěć. Tomu słuša tohorunja, zo sej stajnje, hdyž so mjez sobu rěčimy, nósnik abo ruku před mjezwočo dźeržimy. Wšako nichtó z nas njewě, štó je so hižo natyknył, a jeho dych zadychać móhło smjerć woznamjenić. Ale da pak měli na kóždy pad tež druhe wsy warnować. No, a što je z našimi wjesnjanami? Ja bych móhła domoj hić a přez zawrjene durje jich warnować. Ach, to radšo wostaj. Móhła so sama hewak hišće při tym natyknyć. Budźeš so zawěsće dopowědać, kak měli so ludźo před chorosću na kedźbu brać. Podaw zo maš ty praje. A zemrětych z Konjec, ze Šunowa a tež z Łaska měli po wosebitych pućach nam na kirchu dowjesć. Woni njeměli po žanej wsy jěć, wězo tež nic po našej. A što je z měšćanosami, kotrež nam z Kamjenca twory přiwjezu? Wěr mi, město Kamjenc, te je dawno hižo zašlane. Tam njepušća nikoho nutř, ani won. Ale praj mi, kak maja naši burja na swoje pola přińć? Žně maja so tola domkować. Haj, našich burow móžemy na pola pušćić. Měli jenož skotej někajke lapy wokoło klechi zwjazać jako škit před roznošowanjom. To je drje wobćežne, ale wšo ničo njepomha. A te zawěry měli daloko před wsu kłasć. Při wšěm je wažne, zo so te zawěry wodno a nocy stražuja. Ma stajnje někajkich ludźi, kotřiž tajke zawěry chutnje njeběru. A domy měli so woznamjenić, hdźež je hižo mór wuderił. Kak da dyrbimy tole wšitko dočinić? Při zawěrje stać, žně domkować, wo chorych so starać a hišće zemrětych chować. No, a što je z nami? So wo chorych starać je zwjetša naležnosć žónskich, abo? Hoj, bjez nas žónskich bychće wy mužojo byli zhubyni. To tola tež nichtó wot nas njeprěje, abo? Ale tuta chorosć je něšto cyle druheho, to wy jenož z hladanjom tych chorych njedočiniće, wěrće nam to. Lukašo, maš dospołnje prawje. Naležnosć je tak wobšěrna. Trjebamy nuznje někoho, kiž ma wšitko w hirsći. Kak da by z tobu było, Pětrje? Ja? Ja? Ně, to njedočinju. Mam doma choru žonu a dźěći su hišće małe. Ale praj, Lukašo, njeby ty wěc na so wzać chcył? Měnju, twoje bratřa a sotry su hišće wšitcy doma, tak zo maš dosć časa. Ja? No haj, ja bych to činił. Ja měnju, k Bohu česći wězo. A jenož jeli so nichtó druhi njenamaka. To drje njebudźe. Wšako pola nikoho z nas doma runje won róžowte njewupada. Potom Knjez ći to jónu hdy mytuje. Lukašo, ja bych tebje rady při tym podpěrała. Ja tež. A runje tak Marta? Haj. Ale što je, jeli zo ja tež schorju? Ja měnju, ja trjebam někajkeho zastupjerja. Na, a zastupjerja zastupjerja. Lukašo, jeli woprawdźe schorješ, potom wšak dyrbimy znowa přemyslować, kak dale. Nětko pak so posedźmy a dajmy sebi swaćinu zesłodźeć. Snano so nam při tym ideja zrodźi, kak to lěpje zrjadujemy. Snadź pak Snadź pak njeměli raz wo tym chutnišo přemyslować, sej załožić bratstwo, bratstwo swjateho Bošćana. Měniš ty tajke kaž w Kamjencu, hdźež so wo syroty, wudowych a chorych staraja? Wězo tež to. Mój wuj, kiž je we Wyšobrodskim klóštrje pola Krumlova, je mi powědał, zo su tam tež tajke bratstwo załožili. Na tute wašnje sej wjesnjeno w najwšelakorišej nuzy přewšo spomožnje pomhaja. Wo chorych so starać, chudych podpěrać a tak dale. Potajkim wšo we wobłuku bratstwa. To by tola něšto za nas było. Hoj. Smědźa da bratstwu tež žónske přistupić? Samo so wě, wšako smy na wašu pomoc dźeń wotednja pokazani. Bych na kóždy pad přistupiła a znaju dalšich, kotřiž maja zajim. Ja tež. Ja tež. Marta, móhłoj zhromadnje zastupić a so wzajomnje podpěrać. To drje klinči, kaž bychmy bórze prěni kwas w bratstwje měli. Přeco pomału. Tuta wěc chce derje přemyslena być. Kotra? Ta wo kwasu abo ta wo załoženju bratstwa? Najlěpje wobě. To njemóhło škodźeć. Wjele zboža přejemy a so pěknje prašamy. Nětu swjaty Měrćin był, nětu ničo wostaju. Tu njetrjebamy spěwać, su wšitcy wumrěte. Wjele zboža přejemy a so pěknje prašamy. Nětu swjaty Měrćin był, nětu ničo wostaju. Je sušenkow a chlěbuška, te za my rady do měška. Ju, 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 połnu štlu a hišće wulku hromadu. Tu maće, dźěći, a dajće sebi słodźeć. Božo, a zapłać mu tón Knjez. Swjatemu Měrćinej a wšěm šćedriwym darićelam zapłać Bóh. Budź chwaleny Jězus Chrystus. Witajće k nam, dołžnosće. Witajće k nam, knjez farar. Chceće wy tež sušenki měć? Ně, ně. Sušenki radšo hłódnym dźěćom přewostaju. Mam něšto druheho na wutrobje. Nadźijam, ničo zrudneho. Ně. Bohudźak smy poslednjeho na mor zemrěteho tydźenja pochowali. Zda so skerje, kaž zo by prěnja zmjerzk čornu smjerć ze wsy wuhnał. Rjenje by było, byrnjež njeby to smjertnicy zazwomił, hdy by tež mje sobu wzała. Što tu sam lutki na swěće cyle hišće su? Čehodla mje Bóh k sebi njewozmje? Je wón na mnje zabył? Andrijo, ja wěm, zo njeseš ćežke bremjo. Bóh je će zawěrno doma pytał, ale wěš tola, zo Bóh tych, kotrež lubuje, wosebje pruwuje? Ně, Bóh je nas wopušćił. Nic Bóh je nas wopušćił, ale my smy tola Boha wopušćili. Mam skerje zaćišć, zo Bóh mje chłosty za moju hordosć. Sym jako jenički z cyłeje swójby mrětwu přežiwił. Mi je, kaž smjerć wo mnje njerodźi. Maš tola hišće Hanku. Byrnjež je přiwzata, je ći kaž swójska dźowka. A nimo toho, njeje hišće jasne, što z Janom je. Jan. Haj wšak. Ale njejsmy hižo cyłe tydźenje wot njeho ničo z Kamjenca słyšałoj. A to njelubi ničo kmaneho. Andrijo, dowěr so Bohu a jeho mudrosći. Na kóncu ma wšo swój zmysł. Kajki zmysł da? Njewěm, što tu scyła hišće chcu na tutym bědnym swěće. Ale ja to wěm. A tohodla sym k tebi přišoł. Kaž wěš, je hižo nimale třećina wjesnjanow njeboh, ale ći, kotřiž su přežiwili, měli so Bohu dźakować a přichodnym generacijam něšto na puć sobu dać. Mam za tebje nadawk. Prajach hižo, zo ničo wjace njezdokonjam. Słuchaj. Při mni je Jurij Šuba pobył a je mi na wutrobu kładł, zo měli w našej wosadźe Bratstwo swjateho Bošćana załožić po přikładźe druhich wosadow. A k tomu bychmoj twoju pomoc trjebałoj. Měniće wone bratstwo, kaž bu před něšto lětami w Kamjencu załožene? Słyšach wo tym, zo je so za čas mora jara spomožnje wo chorych so starało a wo pochowanje zemrětych. Haj, ale njeńdźe jenož wo pomoc bratstwa za čas mora. Čłowjek ma sej we wšědnym paćerje wuwědomić, kak spěšnje móže na prawdu Božu woteńć. A nimo toho stara so hišće bratstwo wo syroty, wo wudowych a wo wosamoćenych. A tajcy kaž ja, bjez potomnistwa, móhli paćer a pomoc bratstwa trjebać? Cyle prawje. Kaž widźu, sy hižo wo nadawkach bratstwa słyšał. Runje tajkeho trjebamy, kotryž z nami załoženje přewodźuje. W tym was rady podpěram. Tež moja pomoc je wamaj wěsta. Jano, sy žiwy! Bohu dźak a chwała! Hanka, pój a pohladaj, štó je so domoj nawróćił. Božo, kajki dźiw! Na widźiš, Andrijo, njejsym prawje měł. Bože puće su njedoslědźomne. Hanka a ja smy bohužel jeničkaj, kiž smy tu doma mrětwu přežiwiłoj. Ja wěm. Sym wo tym hižo w měsće zhonił. Kak temmu, zo su će nětko z Kamjenca pušćili? Nu haj. Po tym, zo jim mrětwa w měsće zachadźeć zastała, su mi dowolili, zo so swojej ródnej wsy nawróću a so wo chorych staram. A klóšterska wyšnosć je mi mjeztym wodała, zo sym před někotrymi měsacami do Kamjenca tłóchnył. To je woprawdźite zbožo. Móžemy tu kóždu pomoc trjebać. Chcemy Hance tu zwjesacu nowostku zdźělić. Hanka, pój a pohladaj, štó je so domoj nawróćił. Jano. Hanka! Hanka! Njejsym přestała wěrić, zo so nawróćiš. Wšědnje sym so při starej lipje Bohu dowěriła a jeho wo to prosyła, zo će stroweho domoj přiwjedźe. Hanka, nadźij ći dźensa swój rjećaz wróćić njemóžu. Wón je mje cyły čas škitał. Ale najskerje je mi při poslednim puću ze sćěhow wozom ze zaka padnył. Wšědnje je mje na tebje dopominał a mje stroweho domoj wjedł. Praj, Hanka Wonačec, chceš ty moja mandźelska być? Ničo njebych radšo chcyła. Ale njemóžu twoja mandźelska być. Ale Hanka, ja tebje z cyłej wutroby lubuju. A ty sy mi tež swoje začuće pokazała. Sym drje so tak mylić dyrbjał? Ně, wšak ně. Tež ja tebje lubuju. Ale njemóžu twoja njewjesta być, dokelž běch tola Jakubej slubjena. Chiba, zo namaj nan to dowoli. Boža předwidźiwosć je tola hižo dawno rozsudźiła, a čehodla bych ja runje temu prěkować? Moje žohnowanje mataj. Hdyž pomińdźe, nochcu z kwasom dołho čakać. Hišće raz će njepušću, ale chcu tebje cyle blisko při mni měć. Do kónca mojich dnjow. Skónčnje móžemoj sej naju lubosć a zwěru na přeco přisahać. Kajke to wulke zbožo! Haj, a po kwasu pojědźemy raz do Wrócława. Snano namakamy tam twoju swójbu. Wone putnik, kiž jo tehdy pola was přenocował, měješe za móžne, zo sy ty snadź zhubjena źowka jeho njeboheje sotry. Njeznaju wonu swójbu, ale wězo bych so wjeseliła, jeli so někotre slědy nadźijnu dali bu. Ale moja poprawna swójba, to staj wój. Tajka jězba dyrbi derje přemyslowana być. A tak bórze na to čas njebudźe. Klětu budźemy wjesnjanow při załoženju bratstwa swjateho Bosćana podpěrać. Čim wjace swójby při tym pomhaja, ćim spomóžniša je za wšěch mjezsobna podpěra. Wězo, swjaty Bosćan njech njenam přikład a pohodlo přichoda. Našto měnitaj, njebychmy sej chcyli dobru kapku wina popřeć a sej na naše zaso widźenje připić? Što so to chcyła hišće prašeć? Moja girka je hižo cyle sucha, dźi raz popincy po wino. Mój z Hanku póńdźemy mjeztym do domu Božeho. Haj, chcemy so Bohu za strowe zaso widźenje dźakować. A jeli tam knjeza fararja zetkataj, da skazataj hnydom k was. To činimy, my chwatamy. Pušć mje tež raz, tak to ničo njewidźu. Njewučna, tajka njesćerpna. Praj skónčnje, što tam widźiš? Dočakaj, hnydom, tam je wonoćec Jan. Haj, a? Ničo a, při nim je wonoćec Hanka, wona je młoda njewjesta. Kak tomu njewjesta? Na koho so wona wuda? Mam da ja wěšćerske mocy? Ja tola njejsym žadyn profet, abo? Dźěći, što so tu stało? Mój jenož hladamoj. Kaž wupada, sebi wonoćec Jan Hanku za žonu bjerje. Jan Hanku ženi? Woprawdźe, kajka to rjana radosć. Hladajće dale a ja póńdu nutř. Derje. Włodki njezamóhu zmužiteho křesćana morić, a tuž da jeho chěžo z lěbjemi zabić. A tak, kaž je swjaty Bosćan smjertne kłoki přewinył, njech wón nas před njewidźomnymi kłokami chorosćow škita. Swjaty Bosćano, hlej na nas, kotřiž će prosymy, wosrjedź našeho časa. Proš Boha, zo by nas přede wšej chorosću a nahłej smjerću škitał. Amen. Dźensa smy sej Bratstwo swjateho Bosćana załožili a k jeho česći smy sej postawu zhotowić dali. Štó bě swjaty Bosćan? Jako stotnik romskeho wójska je so swjaty Bosćan we času přesćěhowanjow křesćanow před romskim kejžorom Dioklecianom zjawnje jako křesćan wudał a na to bu smjerći zasudźeny. Naš knjez farar je mjeztym Budyski tachant a je postawu swjateho Bosćana poswjećił. W mjenje Wótca a Syna a Ducha Swjateho. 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 Lubi bratřa a sotry, swjaty Bosćano, proš Boha za nas, zo by nas před morom a druhimi chorosćemi duše a ćěła zachował. Wšědnje chcemy so zhromadnje modlić, zo by Bóh Knjez nam smilny był w našej smjertnej hodźinje. Njech bratstwo rozrosće a z małeho stołpika njech so wuwije sylny stołp našeje zhromadnosće. Boži duch a nadźija njech nas a bratstwo stajnje přewodźa. Bosćanoty pasrědź hnjetow, wjera z wojakow. Rjeko, škitaj našu